Saya mohon maaf Bapak Haji, kemarin itu saya udah mulai duluan YouTube channelnya itu saya ngisi Sohibul Hikayat, makanya nanti seterusnya mungkin saya minta arahan Bapak Haji. Yang niat saya ini pertama adalah kalau saya pernah ngerasain di Pondok Pinang, nah anak saya nggak ngerasain Pondok Pinang nih. Kalau nggak saya bikin channel ini, nanti cucu ke bawah saya ini tahu. Siapa yang tahu kalau saya orang Pondok Pinang? Gitu. Jadi begitu juga Sohibul Hikayat, kalau sampai nggak ada penerusnya, terus besok-besok bagaimana Bang Haji ya? Makanya harus dilanjutin. Harus dilanjutin. Harus ada regenerasi. Ya. Ya, alhamdulillah mudah dilanjutnya Bang Munir. Jadi alhamdulillah saya sudah ngerasa ada pegangan saya ketika saya memulai sesuatu. Intinya gini, kalau kita mau mulai sesuatu, tanya sama ahlinya. Pertama kayak gitu. Kedua, kalau kita sudah menyatakan sesuatu, pengen sesuatu ilmu, pastikan kita mesti ada wasilah. Betul nggak Pak Haji gitu ya? Iya. Ada wasilahnya dari siapa, runtutannya kita dapat ilmu. Jadi nggak sembarangan. Ada. Pak Haji, yang saya mau tanyain lagi gini, kalau saya ini nanti harus izin dulu nggak nih ke Bamus apa kemana dengan channel Balai Bang Ji yang dengan Sohibul Hikayat ini? Iya. Memang seperti yang pernah saya bikin dulu, supaya kita diakuin nggak cuma sendiri Bang Munir, biar bukan hanya masyarakat aja, tapi kalau udah dari ya mesti namanya ya, dari pejabat, Pemda, itu orang yang banyak istilahnya ngurusin budaya Betawi dah, kita tercatat. Catat gitu ya, ya, insya Allah. Ini di daerah ini ada nih, di selatan ada Haji Made Baskara, di timur ada Bang Adi, ntar di wilayah misalnya Tangsel ada Bang Munir, Insya Allah, kan? Insya Allah. Nah, ada Bang Munir, terus di Jakarta Barat ada anaknya Ustaz Sofyan Jait. Jadi dari kumpulan-kumpulan dari lembaga kebudayaan kita itu tercatat kita. Tercatat ya? Iya, kita perlu izin dulu ya, sekedar tertulis. Kalau kita udah bisa, apalagi udah buat acaranya mah udah nggak usah pakai sampel lagi. Itu ya. Kalau dulu kan ngomong saya. Jadi dia dilihat channel YouTube-nya kira-kira ya, ya, bisa dibantu gitu ya nanti. Wah ini ya kita terdaftar lah. Gitu. Terdaftar ya. Jadi legal. Tapi emang sih Abang Pok, background saya nih kalau masalah budaya bukan saya nggak nggak ada darah seni. Mungkin ada darah seni dari dulu-dulu karena Babe, salah satu abang adik saya ini pelukis, pelukis nasional Jakarta, maksudnya di bawah naungan pelukis Betawi. Betawi. Betawi gitu. Mungkin ada darah seni dari situ. Iya. Walaupun saya di teknik, nah sekarang saya udah kembali ke Jakarta. Dulu merantau nih. Saya merantau. Muter-muter. Saya merantau sampai Nigeria, Pak. Wah. Nigeria, Iran, sampai mana-mana. Nah, Masih. kembalinya saya ke Jakarta ini, saya anak Betawi. Apa yang saya perbuat buat budaya Betawi? Nah, kebetulan punya channel YouTube, terus ada Sohibul Hikayat, ya mungkin syaratnya kan bisa ngomong sama Pak Haji tadi. Nah, Iya. Masalah yang penting saya mulai dulu. Betul. Saya mulai dulu, terus saya nyari PR saya sekarang nyari gurunya, ahlinya, biar saya ada pegangan nih buat melakukan satu hal. Jadi gimana Bu Haji? Apa yang saya lakuin ini mohon dikasih nasihatnya nih seperti apa nih? Iya, alhamdulillah. Sebetulnya memang modal dasarnya niat dulu. Kan Niat. udah punya niat. Insya Allah, insya Allah. Iya. Niat kita kan pengen melestarikan budaya Betawi dasar. Yang kedua ada punya bakat. Bakat udah ada kan bakat. Ya Ya sebagai orang yang pernah ngobrol, cerita, atau manggung, atau mungkin pengalaman-pengalaman di luar gitu. Tapi intinya Mas, kalau budayawan Betawi ataupun seniman itu terbentuk sendiri Bang Amir. Terbentuk sendiri ya Bang Munir ya, terbentuk sendiri. Yang penting kalau kita udah niat ngawa itunya. Ya Allah, saya kepengen jadi pembawa Sohibul Hikayat ini, mengalir terus, ya, ya kasih jalan, biasanya ada jalan. Nah, jalannya udah kebuka, udah banyak tanya sono, tanya sini, udah mulai Insya Allah punya YouTube sendiri Sohibul Hikayat, ya, tinggal jalan aja Insya Allah. Saya pokoknya Insya Allah nggak berhenti buat belajar sampai ada channel yang buat generasi besok itu bahwa ada Sohibul Hikayat. Ya. Sekarang kita belum tentu nih anak kita yang SD, tong lu tau nggak Sohibul Hikayat apaan? Iya benar, belum tahu. Yang tahu yang tua-tua doang emang. Yang tahu yang tua-tua doang kan? Iya. Begitu. Ya makanya pelan-pelan nih. Dengan adanya Bang Munir, ya Insya Allah nih biar dikembangin sana lebih bagus lagi, Sohibul Hikayat bisa lebih merakyat dan diterima di masyarakat Betawi. Bukan hanya Betawi, saya yakin banget. Ya, karena yang namanya cerita itu kan bukan punya orang Betawi. Dimanapun kita bercerita bisa diterima. Weh, saya cerita dikit. Kemarin sore saya dipanggil sama orang. Pak Munir sini, Pak Munir itu salah satu. Bang Munir udah cocok buat Sohibul Hikayat. Karena lama banget saya nggak dengar Sohibul Hikayat. Saya ngerantau dari Jawa itu tahun 74 dia bilang. Iya. Nah dia salah satu pendengar apa yang hobi sama Babe Sopian Jahit. Itu. Nah sekarang saya begitu ada Pak Munir di YouTube ini buat saya jadi keinget lagi ya gitu. Nah yang mudah-mudahan ini, nah yang kayak gitu-gitu. Ya. Jadi saya lempar aja Sohibul Hikayat. Tanggapan orang terhadap saya makin lama makin semangat gitu. Tolong bimbing saya kalau ada niat saya yang salah atau apa yang saya dilakukan nanti tolong diingetin. Insya Allah. Mudah-mudahan ya ada jalan. Jadi kalau kita punya kemauan pasti ada jalan. Insya Allah Bang Munir. Ya, konsisten terus ya itu yang saya bilang, kalau soalnya kan budaya ini budaya yang hampir punah. Ya. Jadi banyak orang yang maaf ya, jadi ada yang suka ada yang enggak. Gitu. Beda dengan hiburan lain kan yang ya, pakai alat, ya, pakai alat segala macam musik itu beda. Ya. Dia mau kapanpun bisa diterima. Kalau ini betul-betul apa namanya single factor kita. Ya. Ya apa sih namanya ya, kalau single factor seperti ini kan sama juga kayak ustaz sebetulnya. Materi yang disampaikan tergantung disampaikan menarik apa enggaknya jamaah itu di Sohibul Hikayat juga sama gitu. Ya dicampur juga, dikombinasi sama cerita-cerita dulu sama yang sekarang gitu. Bahkan itu supaya menarik milenialnya, oh Sohibul Hikayat seperti itu gitu. Sebab kalau kita pakai pakem yang dulu aja kita ditinggal, monoton ya. Ya kita ditinggal paketannya. Ya kayak singkong dah, kalau cuma direbus doang dibawa ke hotel kagak ini, tapi udah dipakein keju, iya, pakein coklat. Nah, jadi mudah-mudahan Sohibul Hikayat biar bisa diterima semua kalangan. Ya mudah-mudahan. Ya nanti saya coba komunikasi juga sama Bang Bobi, sama budayawan-budayawan muda nih, biar gimana sih Sohibul Hikayat kemasannya biar cakep. Mau bimbingan Babi juga nih. Bisa nanti ketemu sama kawan-kawan kita di LKB, Lembaga Kebudayaan Betawi. Lembaga Kebudayaan Betawi, ya, LKB di Kuningan. Kuningan ya. Terus Bamus Betawi, Bamusnya pengurusnya aja, nggak usah itu aja pengurusnya. Biasanya ada bidang kesenian, dan di situ ada bidang Sohibul Hikayat. Kalau udah masuk silaturahim dah kita. Ya. Kalau silaturahim kan mohon wasilahnya nih. Iya, kita silaturahim, ya, ketemu. Ya, kalau kata patah maka tak kenal maka tak sayang. Tak kenal maka tak sayang. Iya, kita nggak. Ini kalau nggak kenal begini ya ketemu Masya saya nggak kenal. Saya terima kasih banget nih kawan-kawan. Iya. Pertama Benz Radio yang udah masya Allah nih Baji. Kesini kebuka, disiapin lampunya, disiapin panggungnya kayak gini. Iya, ya. Kewajiban kita lah buat melestarikan budaya Betawi. Ya. Ya, diterusin. Ya jangan kendor. Insya Allah Baji. Ya. Jadi kalau cuma di Benz Radio doang rasanya sepi banget. Insya Allah. Banyak tempat-tempat yang lain Bang Munir biar ngisi tempat. Biar ngisi tempat ya. Iya. Allahu alam satu saat ya barangkali ya, saya ada punya kerjaan lain atau apa lain, atau saya juga berhalang kan. Saya bisa undang Bang Munir bisa mewakili saya sama Bang Munir. Amin ya Allah. Gantiin saya siaran Ya dulu sementara Allah, nih. amin, amin. Kayak gitu. Haji Pani lagi istirahat, Bang Munir gitu. Nah, insya Allah mudah-mudahan jalan. Ya, ada kemauan ada jalan. Kebuka banget Abang Bo. Emang budaya Betawi ini luar biasa ya. Kalau ada orang mau belajar kebuka banget Abang Po. Jadi Abang Po yang ngerasa punya tanggung jawab untuk bisa ngembangin budaya, ngerapet aja, ngerapet aja. Saya ngerasain berapa budayawan Betawi itu ketika saya pengen tukar pikiran, kebuka banget Abang Po. Contohnya ini Babeh Haji Pandi Baskara ini ketemunya baru berapa menit Abang Po tadi, tapi baru berapa menit aja udah saya menyerap ilmu yang luar biasa, kebuka luar biasa. Ini saya pesan anak-anak muda Betawi yang mau belajar seni Betawi, temuin aja orang-orang itu yang saya temuin ya, kebuka banget dan dia ngerasa bahwa akan ada penerus. Kesian kan kalau anak kita itu nggak tahu Sohibul Hikayat, Masya Allah, Masya Allah, bener Ya. Baji. Betul, Bang. Oke Baji, kita tutup. Ya, Munir, Saya makasih alhamdulillah. banyak banget waktunya nih. Ya, biar barokah. Ini udah jam 10:30 Abang Po. Beliau baru selesai siaran. Saya tahan dulu nih, jangan pulang dulu. Karena udah malam ya, malam Jumat lagi nih. Ya, Kita coba buat budaya Betawi. Ya. Apa sih yang nggak kita belain? Masya Allah. Masya Allah, Apa Masya Allah. begadang-begadang. Luar biasa Bang Po ya. Jadi ada beberapa pelajaran yang saya ambil hari ini ya Bang Po. Pertama, budayawan Betawi itu nggak pelit sama ilmu. Kedua, rata-rata budayawan Betawi ini yang saya temuin tawadunya luar biasa Bang Po. Kita ngeliat dia dari luar, wah, tapi begitu kita deketin, saya ngerasain, Bang. Ya. Ya, orangnya ya seperti itulah, kebuka. Yang ketiga, saya ngerasa termotivasi banget ya setelah saya mulai Sohibul Hikayat. Ya berani-beraniin aja tuh Pak Haji. Harus. Berani-beraniin Harus aja, saya nggak tahu berani, iya. kualitasnya kayak gimana nih, makanya nanti minta Harus review. dijalanin. Dan setelah saya mulai, Masya Allah ketemu jalannya. Ketemu jalannya insya Allah nih. Dan saya mohon bimbingannya Pak Haji. Insya Allah, Sekali lagi. Insya Allah, insya Allah, Bang Munir. Ya. Oke Bang Po, untuk ke penutup jangan lupa like, subscribe, komen, share sebanyak-banyaknya buat kemajuan budaya Betawi. Saya Ahmad Munir, mohon diri. Saya Haji Pandi Baskara. Yang sekarang saya mau diterima jadi muridnya Bang Po, mudah-mudahan diterima nih. Tapi kudu 2 kali hatam Quran dulu nih baru ketemu dia ada lagi nih. Oke Abang Po, terima kasih banyak. Bang Haji. Sama-sama, Ya. Bang Munir. Ya, kita tutup Abang Po. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.